Odi? Ku tubula makatulo ka paso. Madala, fa ha ni na nako ya ku sinya fa. Ha ni bulela fa, mulikanaa ka u inzi kwa China. Huhe. Kwa Huhe ka fo ba eza lika ze ñata. Ha ba sweli ku eza lika ze ñata ko, na nge ni ñola GC nine times nge ni ñola, cwale ni bata tuso ku mina madala. Ni ziyelehile luli, ni ziyelehile, ha ni sa kona. Ha ni sa kona, ni tokwa tuso, ni tuse luli kuli ni zibe ni na ni eze, ni ye kwa China, nji kwa nama, ni kone ku ya ni ye. Ku na batu ba ba ka nyanda nako kaufela. Ki ku nwa mo. Ni feze. Oh. Wa ki ona. Ki ona mubisi wa ntoko. Na ki na Doctor Lingomba. Doctor Lingomba ya kona ku tutula maloi kaufela ba li teñi mwa silalanda, ku siya fela masikita kaufela nga lila fela ga bina bina. Beli kulukulu likwalo. Alunga siku. Kubae kande tubelebele to. Alunga siku. Kauke. Kuna lielike ni lisikita. Mwaebo. Kuna muulu kilikishi u bata ku ngula munzi. Mu tokomelange ku zamaya zamaya. Alunga siku. Kubae kande tubelebele to. Alunga siku. Kauke. Kuna lielike ni lisikita. Mwaebo. Kuna muulu kilikishi u bata. Mwa bona kuli bulumba bwa ka bo tile. Malumba mema mwa matindi a pila fela mezi. Mwa lilunga lu sa na likishi-kishi. Mutukule u kai ha mu sa kata mibisi. Zazi ni zazi mwa wiswa fa Lingomba. Lingomba. Na mi utwa. Ku na ni ze ezahala kwa munganda. Ni utwile kale za mina madakwi, mina mwa alafile batu ba bañata. So, na kwa China na ko ikola kuli batani. Ni na ni yo fita kwateñi. Wena. Hao. Chombo. Ona sipulumuki se. Ibe lwa mafelelezo ku bona ngo ta kwanu. Ba ta ku ni tiseza butata. Mu ka ni swalela bo ndate, lu ka mi tusa. Ne ni taha na kwanu ku mina, cwale ni tilo fumana mucaha a matile ona fa. Ku tilo ni bulela kuli ni nwe mwa komoki. U nwile mo? Na ni bulela kuli ni nwe mo. Wa ziba ze inzi mwateni mo? Ku inzi muluti wa mwenda njangula mo. Ana mutu yo bona. Tombo. Ana yale yo bona yale fa. Na tile na si ka to ni fumana. Ze ni sa feza sa nwa mwateni. Kwa fa kalezi ku pulumuka. Ze na after ku pulumuka. Zazi ni zazi u tanga kwanu. U pulumukile ni ku pulumuka. Zama, mu latelele, mu latelele. Ata, ha ku na mo mu kona ku ezeza kuli mu eze reverse lika ze za. Ku eza reverse. Esi kambe ku eza reverse, kambe ni kalile ku alafa yena. Mu latelele, mu latelele. Ha mu mo lyanganela ko. Madala, na ne ni sa zibi. Ka ni tiseza butata. Mu latelele, mu yo kala ku pulumuka hamoko. Mu yo kala. Ni bata mina mu ni tuse, madala. Cwale mu bata ni ye kai? Ku ku tusa cwañi? Esi kwa ni ku bulela kambe ku ku tusa, kambe ni kalile ku tusa yena. Ah, mu ni tuse hao. Ni ka eza cwañi na? Wena, u si ka ni sinyeza nako fa. Zamaya mu yo pulumuka kwa yo ku libelezi mulikanaa hao. Ata. Ka ni tiseza butata, mutali. Na, ka libizo la Jesu, ha ni na ku pulumuka. Malikanyiso a maswe. Na lata cwalo. Right. Use my promo code REFF1, REFF1, starting with a capital letter, and win up to 300% bonus on the first deposit that you make. Come on, 1xBet.